Wenn ich nur wüsste, wie der Apparat wirkt. Also ich gehe jetzt nochmal da bei den Kästen, weil ich glaube, irgendwo ist doch noch. Warte, das war mein erster Schränkchen gewesen. Was war da gewesen? Oh yeah, right. Nothing. Okay. In dem Fall, ja, den Wagen abkoppeln können wir auch nachher noch. Jetzt gehen wir zuerst nochmal da rein. Können Kenny helfen, da irgendwie kann rumdrücken oder so. Oh, Family von ihm, hä? Shit. It's a bunch of papers. Bunch of papers, ja. Nimm's mal los. Was Bunch ist das? Of maps about Georgia's cities. Okay. Nothing about the train. Shit, this is it. Yes. Instructions on starting the engine. Nice. Damn. Aha. Pages are gone. Ja, natürlich. I can kinda see the indentations from the writing. Ah, Clemmy. Sie hat ja da den Abdruckdings gemacht. Das kannst du doch auch mit einem. Ja, wisst ihr, was ich meine? Wenn jemand etwas auf dem Block geschrieben hat und genug fest gedruckt hat, dann kann man mit einem Bleistift auf die nächste Seite fein drüber schraffieren und man sieht es. So habe ich als Kind mal Keimbotschaften gemacht. Auch mit Zitronensaft habe ich es gemacht. Clemmy? There's a notepad on the train. Do you have any pencils Yes. or anything in your pack? No, I Nein. Wish. Maybe in the RV. What do you need it for? There used to be something written on the notepad that I need to know about. Well, if you're not using it, I'd take it. I'm out of paper, and there's all sorts of new leaves around here. Alright. Mal schauen, ob ich ihr dann kann noch das Papier bringen kann. Aber sie hat gemeint, im RV könnte sie noch einen Bleistift haben und Clem weiß alles. Alright. There is one. Ich sehe ihn schon. Take it. What's that? Banana shake? Ah, whatever. Und dann etwas in der Kitchen. Ah nein, ist nur die Tür raus, alles klar. Gut, jetzt gehen wir den Pencil auf die huere Dings probieren und ja, ich denke, dann können wir nur noch die Wagen abkoppeln und wir sollten es haben. Dann haben wir einen Schlafwagen, wir haben eine Lok, die funktioniert, und wir haben Gleise, die praktisch uns gehören. Das einzige Problem sind dann die anderen Züge, die drauf stehen, aber ich denke, wir werden einiges weiterkommen mit dem. Okay, try it out. Perfect. You can read it now? Yeah, should be able to just follow the steps to get the engine on. Okay. Sounds good. What the heck? Ich habe keine Ahnung, was das heißt. Also das ist der Switch auf jeden Fall, hä? Das ist irgendeine Konsole. Oh man, Moment geschwind, es sind so huere Traktörle, die rumfahren, man hört alles. Alright, ja, ich wohne auf dem Land, aber das wisst ihr wahrscheinlich auch schon. Okay. Zeig mal das Paper. Der erste weiss ich nicht. Zwei runter. Ist es der richtige Kasten? Alright. Nein, warte, ich muss nochmal schauen. Sorry. Ist der erste? Ah nein, das ist Nummer. Ah, das sind Nummern, hä? Ist das Nummer 6? Ich weiß es nicht, Mann. Oder 8? Ach, ich weiß es nicht. Auf jeden Fall, okay. Die zwei sind aber. Nein, wieso geht's jetzt wieder rein? Wenn ich gar nicht will. Aha, ist umgeschaltet worden. Die zwei sind aber. Das rauf. Das rauf. Rauf, runter, rauf. Rauf, runter, rauf. Alright. Son of a bitch. Whatever you did lit the dash up. Yep. So far, so good. Okay. Now, get back. Und jetzt müssen wir wahrscheinlich dort den Schalter einschalten. He? Das ist jetzt nur mal eine Annahme, weil ich dort nichts mehr machen kann. Und ich kann im Moment das Zettel nicht mehr lesen. Ist das gewesen? Ja. Okay. Moment. Zuerst links und dann rechts. Was ist dort 5 noch? Warte, muss ich noch etwas einstellen? Scheiße. Ja, gang zurück gleich. Man, sorry Leute. Das ist gar nicht mal so offensichtlich alles. Also, Nummer 5, da ist sie. Nummer 5. Der erste links, der andere Ruhe. Okay. Now we're talking. Yeah, now we're talking. Jetzt müssen wir nur noch einisch links und einisch rechts drücken, oder? Und dann noch die Wagen abkoppeln. Das sollte man es geschafft haben. I hope so. Okay, einisch links. Low oil. Ja, whatever. Und einisch rechts. Yes! Nice! Holy shit! We're golden! We're golden, man! Wegen dem What Duck. About Duck? What about it? Look, Kenny, it's something we're gonna have to deal with. Yep, es Did you ist not hear so. Cat? We don't know shit, Lee. Let's fucking enjoy this. Alright. Mum, let's see if she'll move. Also das mit dem Duck wird wieder eine huere strube It's all Situation yours. werden. It's all mine. Ja, well. Ja, ich hab's Damn gedacht. Of course. We're still attached. Can you go find out where we're stuck? Get us unstuck? Yeah. Ist ein bisschen hässig, habe ich das Gefühl. He? Sorry, Kenny, aber wir müssen darüber reden. Ich hoffe, Clemmy wird nie gebissen. Also, ich kann. Soll ich den mitnehmen? Ja, komm, wir probieren es jetzt mal mit dem. Ich muss sowieso einmal zurücklaufen und es dann anders probieren. Ich weiß es jetzt schon. Get in. Und auf der anderen Seite wieder raus. Okay. Alright, das geht gleich auch mit dem. There. Hey, Kenny, we're loose. Sicher. Okay. Weißt du, hat Clementine Freude am Zug fahren. Ich freue mich jetzt schon. You touch any of my stuff? Wow. No. Ich habe die Map genommen, stimmt. Took the map of the trade routes. That's fine. You can have that. Really? Yeah, Danke. I got 'em all right up here. I guess it's no worse for wear. Name's Chuck. Charles, if you fancy. Lee. That your crew outside? Yeah. And the guy up in the cab. Him too. I saw you walking through here and thought about scaring the pants off you. What? But I couldn't force myself to do Er hat it. uns wollen verschrecken, aber er hat es gleich It's nicht still können kind of machen. freaking me out. Train folk will do that. Yep. Already met everyone outside. They all warmed to me right quick in direct sunlight. Oh man, andere Überlebende. You met Chuck. Okay, ihr kennt ihn Ja. schon. It's so nice to meet someone normal for a change. He gave us candy. Ben too. Alright, ich glaube, er ist okay, ja? Sein Blick. Welcome. Welcome. Thank you. You met Kenny? Ich glaube, der ist cool, man. Man shares my love of the road. That's for certain. I'm awful sorry your son's not feeling good. I appreciate your concern. Well, with a little TLC, I'm sure he'll be fit as a fiddle in no time. TLC. And I can offer y'all whatever I got, although it ain't much. Thank you. We'd like to do the same. Why don't we hold off on Stay with us. We'd like the company. Ja, der ist okay. Chuck Norris. Ein bisschen Musik ist auch cool. What up now? Hey, sweet pea. That candy Chuck gave you. It taste okay? It was really good. No funny aftertaste? No. Gut. Train's cool, huh? I guess. Scary, kind of. Wirklich. Sie hat ein bisschen Angst vor dem Zug. Ben, bist du zufrieden mit dem Candy? How you doing, Ben? I'm watching the girls and not working on a mega cool train. What do you think? Yeah, man. Hey, Chuck. Howdy. Howdy, Partner. Von wo bist Where are you from? You live around here? Georgia boy. You saw where I live. Du? Alright, er wohnt dort hinten im Wagen. Why are you alone? Why not? Seem to be doing all right. Ja, das stimmt. Fine, then. I'm sorry. I do like being around y'all, actually. It's nice. You caught us on a bad day. You still got a couple of kids, and this one's got a good spirit. Yep. That's some kind of something. Das ist I'll talk etwas. to you later. Hope so. Ja, der gefällt mir. Mal schauen, ob er auch so ein hinterlistiger I better get Hurensiech back. Ist, aber ich glaube es echt nicht. Alright. Ja, Ken? So that's it? We're cut loose? Yep. Seems that way, yeah. Great. Und? We Wollen wir don't got much losgehen? left, so just gather whatever you have. Yep. Let's go. Alright. Gehen wir mal zu der Küste, zum Kenny sein Alright. Boot. Well, it sounds like you're taking my home. That's a yes, then. Haven't found anything better for keeping the creepy crawlies out than that boxcar. Ja, okay. Duck's sick. Get Ja. On the train, Clementine. Oh, Kenny, find dich damit ab, man. He's getting sicker. Let me look at him. Oh shit. I'm sorry. Ist grad laut los. Is the train really a good idea with Duck like that? Maybe we should The fuck? focus on one thing at a Jetzt hat time. er geschaut. Yes. What can we do here? We get on the train and we find something better. That is the plan. I think Lee just wants to talk it through. It's Yeah. talked through. Get on, Cat. Kenny. I'll be up Ich hab front. Genau I don't want to hear any gewusst. Nonsense until we get where we're going. Genau gewusst, dass so etwas passiert. Cat, ich hoffe, du setzt dich damit auseinander. Er wird früher oder später zum Zombie, verdammt nochmal. Alright, let's go. Let's go! Mario! Ja, Kenny. Ich kann mitfühlen. What about you, Chuck? Clem, sitz bitte einfach in einer anderen Ecke. Hey. Yeah, whatever. Das Wunder, wie weit dass wir kommen. Irgendeine Blockade wird es sicher wieder geben. Du machst das gut, Clementine. Weit weg sitzen. It gotta be hard on you, eh? Three adults taking care of three kids. No disrespect, son. Ja. Er wird, glaub, hässig. Es sind mal mehr gewesen. Dad get 'em? No, nein, nicht unbedingt. Living got 'em. Ja. Lee! Lee, I need you right now. I need you to go get Ken. What's. Would you get that off his face? My hands are full here. Alright. Alright. Kann abschlagen, kann abschlagen. Nein. Thank you. Could you just get that off his face, please? Hey, ich habe ein bisschen Angst. Doug, beiß mich einfach nicht. He's out of time. We need to stop this train. Okay. Please. Alright, Kenny. Ich weiss, du willst es nicht hören. Oh man, ich bin so. Ich habe Angst vor seiner Reaktion.